Le couteau glissa sur ma peau, traçant une ligne rougeoyante qui n'était rien comparée à la lame invisible qui transperçait mon cœur. Dans le miroir brisé de la salle de bain, je vis non pas mon reflet, mais celui de Quentin. Tel qu'il était il y a 40 ans, les yeux verts, perçants, emplis d'un feu que j'avais cru éteint à jamais. « Clément, pardonne-moi, » murmura-t-il. Sa voix rauque comme le vent d'automne sur les quais de la Seine. Et en cet instant, le monde que j'avais construit pierre par pierre s'effondra dans un silence assourdissant. Je n'avais pas revu Quentin depuis cette nuit fatidique de 1985. Quand Paris, ville des amours impossibles, nous avait arrachés l'un à l'autre sous le poids d'un secret trop lourd à porter. J'étais alors un jeune professeur d'histoire à la Sorbonne, aux prises avec les ombres de ma propre identité. Et lui, un étudiant en arts plastiques, rebelle et flamboyant, qui peignait des toiles où les corps nus s'entremêlaient comme des promesses brisées. Notre rencontre avait été un tourbillon, un café enfumé du quartier latin. Une discussion enflammée sur Proust et les amours perdus. Et soudain, ses lèvres sur les miennes dans l'ombre d'une ruelle? Un baiser volé qui goûtait la pluie et la liberté interdite. Mais la France des années 80, malgré ses lumières, était un labyrinthe de tabous, l'homosexualité. Encore murmure dans les salons parisiens. Nous forçait à danser sur des œufs. À nous cacher derrière des sourires complices et des regards fuyants. Ce soir-là, en 1985, tout bascula. Nous étions dans mon petit appartement du Marais. Les murs tapissés de livres jaunis et de croquis que Quentin avait esquissés à la hâte. La radio diffusait La vie en rose d'Édith Piaf. Ironie cruelle qui nous enveloppait comme un linceul. Il m'avait pris dans ses bras. Son corps chaud contre le mien. Et pour la première fois, nous nous étions abandonnés sans retenue. Ses mains, calleuses d'avoir modelé l'argile, exploraient ma peau avec une tendresse qui me faisait oublier le monde extérieur. « Je t'aime, Clément ?» avait-il soufflé, ses lèvres effleurant mon oreille. Et j'avais cru que ces mots étaient une encre. Un serment éternel. Mais au petit matin, alors que le soleil filtrait à travers les volets clos, un coup à la porte avait tout changé. C'était son frère aîné, Marc. Un homme rigide. Cadre dans une banque. Incarnation du France conservatrice qui nous haïssait en silence. Il avait surpris Quentin la veille. Rentrant tard. Les vêtements froissés et un sourire trop éclatant sur les lèvres. « Qui est-ce » avait-il exigé. Sa voix tonnante comme un orage d'été. Quentin, paniqué, avait balbutié mon nom. Et Marc, les yeux plissés de dégoût, avait compris en un éclair. Ce qui suivit fut un ouragan, cris, menaces. Un chèque tendu comme une arme, par où je te renie. Et lui, je le ruinerai. Quentin, terrifié non pour lui mais pour moi, avait choisi le silence. Il disparut ce jour-là, emportant avec lui nos rêves et laissant derrière lui une lettre froissée, « Pardonne-moi, Clément. C'est pour ton bien. » J'attendis des semaines. Des mois. Le téléphone muet. Les rues de Paris vidées de sa présence. Puis, la vie reprit son cours impitoyable, j'épousai Élise. Une collègue douce et compréhensive. Pour masquer le vide, nous eûmes un fils, Antoine, qui grandit en ignorant les fantômes de son père. Quentin, lui, s'exila à New York. Ou du moins c'est ce que les rumeurs murmurèrent à un artiste maudit. Effacé des annales françaises. 40 ans passèrent comme un fleuve paresseux, emportant les passions de la jeunesse dans ses eaux troubles. Je devins doyen à la Sorbonne. Un pilier respectable de la société parisienne. Assistant à des dîners en smoking où l'on parlait politique et vin millésimé. Élise et moi. Nous nous aimions d'une affection sereine.
Mais nos nuits étaient des déserts froids, je ne la touchais plus qu'avec la politesse d'un hôte. Antoine. Maintenant architecte à Lyon. Visité rarement. Absorbé par sa propre vie hétéronormée. Et moi. Dans le secret de mes veilles. Je relisais les lettres de Proust. Cherchant dans les lignes d'Albertine et d'Odette les échos de ce que j'avais perdu. Le sida ravageait la communauté gay dans les années 90. Et chaque avis de décès dans le monde était un coup de poignard, aurais-je pu sauver Quentin si j'avais su? Mais il était un fantôme. Un nom effacé de ma mémoire collective. Puis, un automne pluvieux de 2025. Tout ressurgit. J'étais à la Biennale des Antiquaires. Au Grand Palais. Entouré de marbre froid et de collectionneurs vaniteux. Une toile attira mon regard, un nu masculin. Torsadé comme un Laocoon moderne. Les muscles saillants sous une lumière crépusculaire. Ses yeux verts fixant l'éternité avec une douleur muette. La signature, Quentin Duval. Mon cœur s'emballa. Un vertige me prit, je m'appuyai au mur. Ignorant les murmures autour de moi. L'artiste était là. En chair et en os. Vieilli mais intact. Les cheveux poivre et sel. Une canne élégante à la main. Nos regards se croisèrent à travers la foule. Et le temps se figea. Il s'approcha, boitant légèrement à un accident d'atelier. Devinai-je. Et sa voix, inchangée, brisa le sortilège, Clément. Tu n'as pas changé. Nous nous retrouvâmes dans un bistrot anonyme près de la Seine. L'air chargé d'odeurs de tabac froid et de café amer. Les mots jaillirent comme un torrent, ces années à New York. La galerie qu'il avait ouverte dans Greenwich Village. Les amours éphémères avec des artistes maudits. La drogue pour oublier. L'abstinence pour survivre. Il avait suivi ma carrière de loin. Découpant les articles du Figaro sur mes conférences proustiennes. J'ai menti. Clément. Ce n'était pas pour ton bien. C'était pour la peur. Marc m'a brisé. Mais c'est moi qui t'ai trahi. Ses larmes coulaient. Sillonnant ses rides comme des rivières sur une carte ancienne. Je sentis la rage monter. Un feu longtemps couvé, 40 ans. Quentin. J'ai vécu une moitié de vie pour toi. Mais sous la colère. Une braise se ralluma. Celle de l'amour premier. Pur et dévorant. Les jours suivants furent un vertige. Nous nous vîmes en secret. D'abord dans des parcs déserts. Puis dans mon appartement du Marais. Redevenu un sanctuaire. Ses mains, ridées mais toujours habiles, redessinaient sur ma peau les contours oubliés, nos corps, marqués par le temps, se reconnaissaient comme de vieux amants. J'ai divorcé d'Élise il y a 10 ans. Avouai-je un soir. Allongé nu contre lui. La lune filtrant par la fenêtre. Elle savait. Tu sais. Pour nous. Quentin rit. Un rire amer, moi aussi. J'ai eu un mariage de façade. Une galeriste. Pour les apparences. 2 enfants qui me haïssent pour mon silence. Nos confessions s'entremêlaient. Tissant un tapis de regrets, les amis perdus au sida. Les manifestations du 1er mai où nous aurions pu marcher main dans la main. Les lois sur le Pacs qui étaient arrivées trop tard pour nous. Pourtant. Le paradis fut bref. Marc. Le frère de Quentin. Apprit notre retrouvaille par un commérage mondain. Il surgit un soir. Comme en 1985. Mais vieilli. Le visage creusé par l'amertume. Tu vas recommencer? À ton âge, cracha-t-il. Brandissant un dossier, des photos volées de nous. Des lettres que Quentin avait écrites mais jamais envoyées. Exhumées d'un grenier familial. Je te déshérite. Et lui? Je le traîne en justice pour diffamation aux tes articles sur l'homosexualité dans l'histoire. Clément? Il pue le scandale.
La menace était réelle, Marc. Maintenant à la retraite. Avait des connexions dans les cercles politiques conservateurs. Ce qui freinait encore les avancées LGBTQ+ en France. Quentin. Brisé à nouveau. Murmura, par Clément. Sauve-toi. Le conflit explosa en moi comme une tempête. Je refusais de fuir. Au lieu de cela, j'organisais une confrontation, un dîner chez moi. Avec Élise invitée comme témoin neutre. Antoine rappelé de Lyon. La table était dressée avec soin, fromages affinés. Vin de Bordeaux. Mais l'air crépitait de tension. Marc arriva en premier. Raide dans son costume. Les yeux durs. Puis Quentin. Pâle. S'appuyant sur sa canne. Quand Élise et Antoine entrèrent. Le silence fut assourdissant. Papa. Qu'est-ce qui se passe? Demanda Antoine. Son regard passant de moi à Quentin. Je pris une profonde inspiration et lâchai la vérité, j'aime cet homme depuis 40 ans. Et il m'aime. Marc. Ton chantage a volé nos vies. Il est temps d'arrêter. Les cris fusèrent. Marc hurla des insanités sur la décadence. Sur la famille traditionnelle, Antoine. Choqué. Se leva. Renversant son verre, tu m'as menti toute ma vie. Élise. Larmes aux yeux. Posa une main sur mon bras, je l'ai toujours su. Clément. Et je t'ai aimé pour ça. Quentin. Immobile. Murmura enfin son aveu complet, j'ai fui parce que j'avais peur de te perdre dans le scandale. Mais en te perdant, j'ai tout perdu. Marc. Frère. Ton amour toxique m'a empoisonné. Le dîner tourna au chaos, Marc quitta la pièce en claquant la porte. Jurant de nous ruiner, Antoine s'enfuit dans la nuit. Le téléphone muet depuis. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Marc lança une campagne discrète, rumeurs à la Sorbonne. Articles anonymes dans des blogs réactionnaires accusant mes conférences d'être propagandiste. Ma réputation chancela, des collègues distants me saluèrent avec pitié. Quentin. Isolé. Sombra dans une dépression noire. Refusant mes visites. Barricadé dans son atelier du 5e arrondissement. Je marchais seul le long de la Seine. Les lumières des ponts se reflétant comme des regrets liquides. Me demandant si l'amour valait ce prix. Une nuit. Accablé. Je pris un rasoir non pour me blesser, mais pour trancher les liens du passé. C'est alors que le houck du présent se referma, Quentin apparut à ma porte. Trempé de pluie. Les yeux fous. Ne fais pas ça. Clément. Pas après tout. La pluie martelait les pavés du marais comme un métronome impitoyable. Rythmant les battements erratiques de mon cœur. Quentin se tenait là. Silhouette spectrale sous l'auvent étroit. Sa canne abandonnée contre le mur. Les épaules voûtées par le poids de 40 ans de culpabilité. Laisse-moi entrer. Supplia-t-il. Sa voix un filet de désespoir qui perça l'orage. Je reculai. Le seuil de la porte comme une frontière entre le passé et l'abîme. Mais ses yeux, ses damnés yeux verts me retinrent. Il franchit le pas. Goûtant sur le parquet ancien. Et nous restâmes là. Immobiles. Jusqu'à ce que le silence devienne insoutenable. Je le guidai vers le salon, allumant une lampe tamisée qui projeta des ombres longues sur les rayonnages de livres. Il s'effondra dans le fauteuil Voltaire. Usé par les ans comme nous. Et enfouit son visage dans ses mains. J'ai vu les ombres sur ton visage. Clément. Les mêmes que les miennes. Marc. Il a gagné. N'est-ce pas? Sa voix se brisa sur le nom de son frère. Ce fantôme familial qui nous hantait encore. Je m'agenouillai devant lui. Prenant ses mains froides dans les miennes. Sentant les veines saillantes comme des rivières asséchées. Non.
Quentin. Il a gagné si nous le laissons faire. Mais je refuse. Pas après t'avoir retrouvé. Les mots sortirent alors. Un flot ininterrompu de confessions que nous avions retenues trop longtemps. Il raconta New York, les lofts crasseux de Soho où il sculptait des torses fragmentés. Symbole de son âme brisée, les nuits dans les clubs de Chelsea. Où la drogue effaçait les souvenirs de Paris. Mais pas le goût de mes lèvres. J'ai aimé d'autres hommes. Clément. Mais aucun comme toi. Ils étaient des ombres. Des placeholders pour ce que j'avais fui. Je lui parlais de mon mariage, Élise. Avec sa patience infinie. Qui avait feint l'ignorance pour me protéger, les nuits où je pleurais en silence. Le corps en manque d'un feu que seul il pouvait allumer. Antoine. Il me déteste maintenant. Mais peut-être que c'est le prix de la vérité. Nous pleurâmes ensemble cette nuit-là. Des larmes salées qui lavèrent les plaies purulentes du temps. Puis, doucement, ses doigts effleurèrent ma joue, traçant la ligne de ma mâchoire comme un sculpteur redonnant vie à la pierre. Nos lèvres se rencontrèrent. Hésitantes d'abord. Puis affamées. Un baiser qui goûtait la pluie et les regrets. Mais aussi une renaissance fragile. Nous montâmes à l'étage. Nos corps se heurtant aux meubles dans l'obscurité. Redécouvrant les contours familiers sous les draps froissés. Ce n'était pas la frénésie de la jeunesse, c'était une tendresse mûre. Chaque caresse un pardon. Chaque soupir une promesse. Dans ses bras. Je me sentis entier pour la première fois depuis des décennies. Nos cœurs battant au diapason sous la peau ridée. Le matin apporta une trêve illusoire. Le soleil perça les nuages. Baignant Paris d'une lumière dorée qui transforma les toits en or liquide. Nous prîmes un café sur le balcon. Observant les passants pressés au des lovers main dans la main. Insouciant des regards et Quentin murmura, et si on fuyait? À New York. Comme autrefois. Ma galerie est encore là, on pourrait recommencer. L'idée me tenta. Un mirage de liberté transatlantique. Mais je secouai la tête. Non. C'est ici que tout a commencé. Ici que ça doit finir. Face à Marc. Face au monde. Il acquiesça. Un sourire triste aux lèvres. Et nous scellâmes notre pacte d'un regard. Mais le monde ne nous laissa pas en paix. Antoine appela enfin. Sa voix tendue à travers le fil, « Papa. Je rentre. On parle. » Il arriva l'après-midi. Sac à dos jeté sur l'épaule. Le visage marqué par l'insomnie. Quentin s'était éclipsé discrètement. Laissant la confrontation à nous seuls. Antoine s'assit en face de moi. Les mains tremblantes autour d'une tasse de thé. Pourquoi maintenant? À mon âge. Quand je construis ma propre famille. Ces mots étaient un reproche. Mais sous la colère. Je vis la peur celle d'un fils découvrant que son père n'est pas l'idéal qu'il s'était forgé. Je lui racontai tout, la nuit de 1985. Le baiser volé. La fuite de Quentin. Je t'ai aimé. Antoine. Plus que tout. Mais j'ai caché une partie de moi pour te protéger. C'était une erreur. Il écouta en silence. Les larmes coulant sans bruit. Puis, d'une voix brisée, maman savait? Et elle n'a rien dit. Je hochai la tête. Et il se leva. Me serrant dans ses bras pour la première fois depuis l'enfance. Je ne te déteste pas. Papa. J'ai juste peur pour toi. Ce Marc. Il semble dangereux. Nous passâmes l'après-midi à parler. À reconstruire les ponts effrités. Et quand il partit, il serra ma main, amène Quentin au dîner familial dimanche. Si tu l'aimes. Je veux le connaître. Ce fut un baume. Mais fragile. Marc contre-attaqua le lendemain, un email anonyme à la direction de la Sorbonne.
accusant mes travaux d'être biaisés par des agendas personnels. Une enquête interne fut ouverte. Et les murmures dans les couloirs devinrent des regards fuyants. Je marchai jusqu'à l'atelier de Quentin. Le cœur serré. Pour le trouver entouré d'ébauches inachevées ou des silhouettes enlacées. Déchirées par des fissures. Ils veulent ma tête? Dis-je simplement. Il me prit dans ses bras. Son souffle chaud contre mon cou, alors. Battons-nous. Ensemble. Nous décidâmes d'un plan, une exposition conjointe. Quentin exposerait ses sculptures sur l'amour interdit dans l'histoire. Inspiré de mes conférences, j'écrirais le catalogue. Un manifeste sur les silences qui tuent les âmes. Nous contactâmes Élise. Qui, avec sa grâce infinie, accepta de nous aider. Son réseau dans l'édition parisienne ouvrirait des portes. Antoine promit de venir. Et même des amis oubliés ressurgirent. Attirés par le scandale naissant. Mais au fond de moi, une ombre persistait, et si Marc allait plus loin? Ces menaces n'étaient pas du vent, il avait déjà ruiné Quentin une fois. La préparation fut un tourbillon créatif. Les nuits se muèrent en veille passionnée, Quentin modelait l'argile sous mes yeux. Ses muscles tendus par l'effort. Et je lui lisais des passages de Sodome et Gomorrhe. Nos rires se mêlant aux soupirs. Nos corps, usés mais ardents, se donnaient avec une urgence nouvelle. Comme si chaque étreinte pouvait être la dernière. Tu es mon chef-d'œuvre. Clément? Murmura-t-il. Ses lèvres sur mon ventre. Et je me sentais vivant. Vraiment vivant. Pour la première fois. Pourtant. Le doute rongeait. Une lettre arriva un soir, manuscrite. Cachet de Marc. Arrêtez. Où je révèle tout à la presse. Vos carrières. Vos familles ruinées. Le papier trembla dans ma main. Et Quentin, lisant par-dessus mon épaule, pâlit. Il bluffe, dit-il. Mais sa voix manquait de conviction. Nous nous disputâmes pour la première fois, moi. Prônant la prudence, lui. L'attaque frontale. On ne peut pas reculer maintenant, cria-t-il. Et je sortis en claquant la porte. Marchant sans but sous la lune parisienne. Je finis par la Seine. Assis sur un banc. Les eaux noires reflétant les lumières des bateaux-mouches. Les souvenirs affluaient, notre premier pique-nique à Versailles. Les rires étouffés sous les bosquets, la fois où il m'avait peint nu. Son pinceau comme une caresse. Était-ce worth it? La trahison de Marc. Le silence de Quentin, tout pour ces moments volés? Un SMS d'Antoine me tira de ma torpeur, papa. Courage. Je suis avec toi. Puis un autre. De Quentin, reviens. Je t'aime. Pardonne ma peur. Je rentrai. Et nous nous réconciliâmes dans un baiser salé de larmes. Mais le destin, cruel, en décida autrement. Le lendemain, alors que nous finalisions les invitations pour l'exposition. Un appel, Marc avait fait une crise cardiaque. À l'hôpital. Dans la chambre stérile de la Pitié-Salpêtrière. Il gisait pâle. Tubulure et moniteur bipant comme un requiem. Quentin, déchiré, s'assit à son chevet. Et je restais en retrait. Spectateur d'un drame fraternel. Pourquoi? Marc? Murmura Quentin. Son frère. Voix faible. Répondit, peur. Pour toi. Pour l'honneur. Les masques tombaient, sous la haine. Un amour tordu. Forgé dans l'enfance rigide. Marc survécut. Mais changé. Il demanda pardon. Un murmure qui libéra Quentin d'un poids immense. L'exposition eut lieu, la salle du Louvre auxiliaire bondée. Flash crépitant sur les sculptures enlacées. Mes mots résonnant comme un hymne.
Antoine présenta Quentin comme « le compagnon de mon père ». Élise sourit dans la foule. Et même Marc envoya une carte « Félicitations ». Pour la première fois, Paris nous vit tel que nous étions, deux hommes aimants. Enfin libres. Mais la vie, comme Proust l'enseignait, est faite de madeleines amères. Quelques mois plus tard, un cancer foudroya Quentin au diagnostic tardif. Après des douleurs qu'il avait eues pour ne pas m'inquiéter. Les traitements furent un calvaire, chimiothérapie qui le rida prématurément. Nuit blanche où je veillais. Lui tenant la main. Pas de regret. Clément, disait-il. Ses yeux encore verts. Brillants. Tu m'as donné la fin que je méritais. Il partit un printemps doux. Sous les cerisiers du Père Lachaise. Entouré de nous tous Antoine. Élise. Même Marc. Réconcilié dans la douleur. Son dernier souffle fut un « je t'aime ». Et je sentis le monde se refermer. Mais pas dans le vide, dans une plénitude nouvelle. J'écrivis son histoire dans un livre. Les silences de l'amour. Qui devint un best-seller. Un plaidoyer pour les amours cachés. Antoine. Inspiré. Intégra des thèmes queer dans ses designs, Marc. Repentant. Fonda une association pour les familles LGBTQ+. Aujourd'hui. Je marche seul le long de la Seine. Mais pas solitaire. Quentin vit en moi. Dans chaque reflet d'eau. Chaque coucher de soleil. Son aveu. Après 40 ans. N'a pas seulement bouleversé ma vie, il l'a sauvée. Et dans ce Paris éternel. Ville des amours impossibles. J'ai appris que l'amour vrai. Même tardif. Est une victoire sur le silence. Les funérailles de Quentin se déroulèrent sous un ciel de Lide. La pluie fine de Paris pleurant avec nous sur le cimetière du Montparnasse. La petite chapelle. Nichée entre tombes art déco et Yves Centenaire. Était comble, artiste de sa galerie new-yorkaise rapatriée pour l'occasion. Anciens étudiants de la Sorbonne. Et nos familles unies dans une trêve fragile. Antoine prononça l'éloge. Sa voix ferme malgré les sanglots, mon oncle d'adoption nous a appris que l'art est une rébellion contre le silence. Papa. Tu l'as libéré. Je hochai la tête. Les yeux fixés sur le cercueil de chêne clair. Orné d'une sculpture miniature un couple enlacé. Sa dernière œuvre. Inachevée mais parfaite. Élise me serra le bras. Son parfum de lavande un ancrage dans la tempête. Il est en paix maintenant. Clément. Et toi aussi. Un jour. Marc. Voûté par la culpabilité et son propre âge. Resta en retrait. Mais ses yeux. Rougis. Croisaient les miens avec une lueur nouvelle regret. Peut-être rédemption. Après la cérémonie. Nous nous dispersâmes dans un café voisin. Toast aux pastis et anecdotes chuchotées, Quentin le farceur. Qui avait une fois peint un collègue nu pour une expo, Quentin l'amant. Dont les lettres non envoyées. Publiées posthumément. Faisaient pleurer les critiques. Je souris faiblement. Mais intérieurement. Un vide béant s'ouvrait. Un écho du silence d'il y a 40 ans. Les jours suivants furent un brouillard. L'appartement du Marais. Autrefois vibrant de nos rires. Résonnait d'un silence oppressant. Je rangeais ses affaires, la canne sculptée. Les carnets de croquis tachés d'argile. Un flacon de son eau de Cologne qui embaumait encore l'embrun de la mer du Nord. Souvenir d'un voyage avorté. Chaque objet était une lame, je les emballais pour Antoine. Qui les prendrait pour sa future galerie à Lyon. Mais une nuit. Incapable de dormir. Je déballai une boîte, des photos jaunies de 1985. Nous deux au Louvre. Feignant l'innocence devant la Vénus de Milo. Sous elle. Une lettre cachetée, à ouvrir après ma mort. Les mains tremblantes. Je brisai le sceau. Clément.
Mon amour éternel. Commençait-elle de son écriture anguleuse. Si tu lis ceci, c'est que le temps nous a séparés à nouveau. Sache que chaque jour sans toi fut une toile blanche. Un vide que j'ai tenté de combler avec l'argile et les mensonges. Marc m'a brisé. Oui. Mais c'est ma lâcheté qui nous a condamnés. J'ai fui à New York pour oublier. Mais je n'ai fait que sculpter ton fantôme dans chaque œuvre. Pardonne-moi non pour le passé, mais pour l'avenir que nous aurions pu avoir, des voyages en Provence. Des dîners sous les étoiles. Une vieillesse enlacée. Vis pour nous deux. Et souviens-toi, l'amour n'est pas dans le silence, mais dans l'aveu. Même tardif. Ton Quentin. Les larmes coulèrent. Un torrent qui noya le papier. Je relus jusqu'à l'aube. Chaque mot un baume et une brûlure. Au matin. Je pris une décision, honorer son legs. J'appelai mon éditeur. Et le livre Les silences de l'amour prit forme non un pamphlet, mais une tapisserie romanesque. Tissée de nos vies entrelacées. Les chapitres alternaient mes conférences historiques sur les amours saphiques et sodomites. Et ses descriptions sculpturales, le corps de Clément comme un David michelangelesque. Marqué par les emmets divins dans sa vulnérabilité. Le manuscrit, envoyé en mars, fut accepté avec ferveur, la publication prévue pour l'automne. Avec une préface d'Élise et une postface d'Antoine. Pourtant, le deuil n'était pas linéaire. Des vagues de colère me submergeaient. Pourquoi Quentin avait-il tué son mâle? Pourquoi avait-il attendu si longtemps pour l'aveu? Je marchais des heures. Du Marais à Montmartre. Grimpant les escaliers de la butte pour hurler mon grief au vent. Une après-midi. Je croisai Marc par hasard. Au marché des enfants rouges. Il portait un panier de légumes. Anodin comme un retraité lambda. Mais ses yeux s'écarquillèrent. Clément. Balbutia-t-il. Contre toute attente. Je l'invitai à s'asseoir sur un banc. Parle. Dis-je simplement. Il déballa son âme. Un flot maladroit, l'enfance dans une bourgade normande. Père autoritaire haïssant les déviants, sa propre peur d'être jugé quand Quentin avait avoué son orientation à 16 ans. J'ai cru te protéger en le forçant à partir. Mais j'ai détruit mon frère. Et toi? Sa voix se cassa. Et pour la première fois, je vis l'homme derrière le monstre, brisé. Seul après la mort de sa femme. Aide-moi à réparer. Murmura-t-il. Je hésitais. Le pardon un mot trop grand. Mais pensez à Quentin, d'accord. Pour lui. Ensemble. Nous fondâmes l'association Voix du Silence. Pour soutenir les familles LGBTQ+ âgées. Celles piégées dans des mariages de façade. Marc apporta ses contacts financiers, ma plume académique. La première réunion. Dans une salle paroissiale du 11e. Attira une vingtaine de seniors, veufs imaginaires. Parents repentants. Marc parla en premier. Voix chevrotante, j'ai trahi mon frère par peur. Ne faites pas comme moi. Les applaudissements furent timides. Mais réels un début. Antoine. De son côté. Se rapprocha. Il visita plus souvent. Apportant des plans d'une maison passive à la campagne. Pour quand tu voudras t'éloigner de Paris. Un soir. Il amena sa femme. Claire. Et leur bébé, un petit garçon aux yeux verts. Comme Quentin. On l'appellera Quentin Junior. Si tu veux. Dit-il. Je serrai l'enfant contre moi. Sentant le cycle se renouveler, amour sans silence. Cette fois. L'été arriva. Torride et languide. Et avec lui. Les premières critiques du livre. Un roman poignant sur l'amour tardif. Titra Le Monde, Proust rencontre le queer contemporain. Encensa Libération.
Des invitations affluèrent, débat à la Fnac. Conférence à Deauville. Lors d'une à Lyon. Antoine m'accueillit en star. Et après. Dans un bistrot rive gauche du Rhône. Il confia, merci. Papa. Grâce à toi. Je parle ouvertement à mes collègues. Le monde change. Je hochai la tête. Un sourire vrai enfin. Mais le deuil avait ses recoins sombres. Une nuit de canicule. Je rêvais de Quentin, nous dansions un valse sur le pont des Arts. Cadenas à nos chevilles. Mais la Seine montait. Nous noyant dans ces eaux noires. Je me réveillais en sueur. Le cœur cognant. Et composais le numéro d'Élise à minuit. Viens. Dit-elle simplement. Chez elle. Dans l'appartement haussmannien du 7e. Nous parlâmes jusqu'au lever du soleil, de nos erreurs. De nos amours croisés. Tu sais. Clément. Je t'ai aimé comme un frère. Et Quentin. Il était à moitié. Elle me serra contre elle. Un câlin platonique qui guérit un peu plus. L'automne apporta le lancement, la librairie du Palais Royal. Bondé. Champagne et flash. Marc était là. Costume impeccable. Signant des chèques pour l'assaut. Antoine présenta le bébé. Nommé Quentin en hommage. Et moi. Sur l'estrade. Je lus l'aveu final, après 40 ans de silence. Son aveu a bouleversé ma vie pour toujours. Mais c'est ce bouleversement qui m'a sauvé. Les applaudissements fusèrent. Et dans la foule, je vis Quentin non en chair, mais en esprit. Souriant fier. Pourtant, la vie n'est pas un roman à happy end hollywoodien. Un hiver rigoureux suivi. Et avec lui. Mes propres ombres, un diagnostic de prostate. Bénin mais rappelant la fragilité. Antoine insista pour que je vienne à Lyon. Mais je refusai, Paris était notre ville. À Quentin et moi. Au lieu de cela. Je voyageais seul, un pèlerinage à Honfleur. Où Quentin avait grandi. Marchant sur les galets de la plage où il avait rêvé d'art. Là. Sous un ciel normand bas. Je dispersais ses cendres d'un dernier geste d'amour. De retour. L'assaut grandit, branche à Marseille. Bordeaux. Marc et moi devînmes complices improbables. Dînant de fruits de mer au marais. Toast à Quentin. Tu l'as aimé comme je n'ai su le faire? Admis-il un soir. Le pardon? Lent? Se cristallisa. Et moi? Je vis? Plume en main. Écrivant une suite, écho d'un aveu. Les nuits sont longues. Mais remplies de souvenirs son rire. Son toucher. L'amour? Ai-je appris? Ne meurt pas avec le corps, il hante. Guérit. Transforme. Dans ce Paris éternel. Je suis Clément. Veuf queer. Pilier brisé mais debout. Son aveu m'a bouleversé. Oui. Pour toujours. Le printemps 2026 éclosit comme une promesse différée. Les marronniers du champ de Mars bourgeonnant en explosion rose qui masquaient à peine les cicatrices de l'hiver. J'avais 65 ans maintenant. Une carte d'identité qui mentait sur les rides autour de mes yeux. Mais la publication du livre m'avait propulsé dans une lumière inattendue à interview radio sur France Culture. Où ma voix chevrotante disséquait les silences proustiens avec une ferveur nouvelle. L'amour gai en France. De l'ombre à la lumière. Titraient les podcasts. Et je répondais. Le cœur serré. En évoquant Quentin comme un muse vivant. Antoine et Claire insistèrent pour un séjour à Lyon, viens voir le bébé grandir. Papa. Et la maison est prête. La maison a un pavillon moderne aux lignes épurées. Niché dans les collines de la Croix-Rousse. Avec une chambre d'amis tapissée de photos de Quentin. J'acceptais. Un week-end prolongé qui s'étira en un mois.
Lyon. Avec ses traboules secrètes et sa saune indolente. Offrait un répit, promenade avec le petit Quentin Junior sur les berges. Où il babillait des mots inintelligibles. Ses menottes potelées agrippant les miennes. Claire, architecte comme son mari, me montra ses plans, on intègre un atelier pour tes écrits. Clément. Et un jardin pour méditer. Mais le retour à Paris fut inévitable. Comme un aimant. L'assaut, voix du silence, exigeait ma présence, une conférence au centre Pompidou sur les trajectoires queer post-68. Marc m'accompagna. Son rôle de mécène le rendant presque humain. Dans la voiture. Une vieille Citroën brinque-ballante. Il confia, j'ai lu ton livre. Clément. 3 fois. Quentin. Il me manque. Sa voix. D'habitude tranchante. Se fit douce. Et je posai une main sur son épaule, il t'a pardonné. Marc. Avant la fin. Laisse-toi pardonner. Nous arrivâmes en silence. Mais un silence complice. La conférence fut un triomphe modeste, salle comble de jeunes militants et de seniors timides. Questions fusant sur le Pax tardif. Le mariage pour tous. Une femme d'une 60aine d'années. Veuve d'un amour caché. Pleura en me remerciant, votre histoire donne du courage. Après. Un verre au café du Pompidou. Et Marc. Enhardi par le vin. Proposa, et si on voyageait? En mémoire de lui. À New York. Sa ville. L'idée me frappa comme un éclair revisiter les lofts de Soho. Les galeries de Chelsea où Quentin avait exposé. Le voyage fut planifié en hâte, billet pour mai. Un Airbnb dans le village. Marc. Efficace. Régla tout. Et Élise se joignit. Pour équilibrer les énergies masculines. L'aéroport Charles de Gaulle bruissait de voyageurs pressés. Et en montant dans l'avion. Je sentis un vertige, affronter l'Amérique. Terre d'exil et de réinvention. Sans Quentin. Mais ses cendres. Symboliquement dans un pendentif autour de mon cou. Me guidaient. New York nous avala comme une géante affamée, taxi jaune klaxonnant. Gratte-ciel perçant les nuages bas. Notre premier arrêt, la galerie de Quentin. Toujours active sous une nouvelle direction. Une jeune curatrice queer aux cheveux teints en bleu qui nous accueillit comme des reliques. Il parlait souvent de vous. Clément. Mon professeur français. Disait-il. Avec un sourire secret. Elle nous montra des œuvres inédites, un buste de moi. Jeune. Taillé dans le bronze. Les traits idéalisés mais reconnaissables. Je touchai la joue froide. Et les larmes vinrent. Discrètes. Les jours se muèrent en pèlerinage, balade à Central Park. Où Quentin avait courtisé des amants éphémères, dîné dans un dîner de Brooklyn. Burger et milkshake en hommage à ses lettres. Marc. Maladroit au milieu des néons. Se détendit, il adorait ça. L'énergie brute. Moi. Je préférais Paris. Élise rit. Sa présence un coussin contre les aspérités. Une nuit. Au rooftop d'un bar gay-friendly. Nous trinquâmes, à Quentin. Sculpteur de silence brisé. Les lumières de Manhattan scintillaient. Et pour un instant. Je le vis, Quentin. Spectral. Levant son verre avec nous. Mais le voyage réveilla des fantômes. Dans un loft reconverti en musée. Une expo sur l'art queer dès les années 80, photos de crise du sida. Toiles de corps émaciés. Je m'effondrais dans un coin. Assailli par les « et si Quentin était resté ?» Aurions-nous survécu à l'épidémie? Marc me trouva. Pâle, viens. On sort. Dehors. Sous la pluie fine de mai. Il avoua, j'ai une lettre de lui. De 1990. Il voulait rentrer.
Me suppliait de l'aider à te revoir. J'ai déchiré le papier. Le choc me figea. La trahison ravivait. Pourquoi me dire ça maintenant? Il baissa les yeux, pour que tu me haïsses moins. Ou plus. La dispute éclata à l'hôtel, cris étouffés dans le couloir. Élise arbitrant. Assez de silence. Marc. Hurlai-je. Tu nous as volé 20 ans. Il s'effondra. Sanglotant, je sais. Mais je répare. Laisse-moi. Le lendemain. Réconciliés dans la gêne. Nous visitâmes le mémorial du sida à Stonewall, plaque gravée de noms anonymes. Marc y déposa une sculpture miniature. Cadeau de l'assaut, pour mon frère. Et tous les silences. De retour à Paris. Le livre connut un regain, traduction anglaise. Tour promo aux US. Mais personnellement. Le deuil muta, de douleur aiguë à mélancolie douce. Je repris l'enseignement. Une classe sur la littérature queer. Où les étudiants, frais émoulus, débattaient de nos silences sociétaux. Une jeune femme, Camille, me confia après un cours, votre histoire m'a poussé à faire coming out. Merci. Ces moments étaient des ponts vers Quentin. Son legs vivant. L'été apporta Antoine et la famille à la campagne, une maison louée en Bourgogne. Vignes et champs de lavande. Le petit Quentin trottinait. Appelant, Papy Clem. Et pour la première fois. Je ris de bon cœur. Marc vint un week-end. Apportant du vin familial. Et nous cuisinâmes un coq au vin. Toast à la mémoire. On est une famille bizarre. Nota Antoine. Et nous éclatâmes de rire, oh oui. Mais une famille. Pourtant. Une ombre plana, mon diagnostic évolua. Besoin d'une opération. Antoine paniqua. Mais je le rassurai, c'est gérable. Comme tout. L'hôpital. Froid et efficace. Devint un chapitre bref, chirurgie réussie. Convalescence chez Élise. Elle me soigna avec tendresse. Lisant du Proust à voix haute, les intermittences du cœur. Guéri. Je repris la plume. Écrivant sur le voyage, exil et retour. L'automne 2026 scella une paix. L'assaut lança un podcast. Ma voix narrant des témoignages. Marc. Transformé. Écrivit un chapitre pour le prochain livre, Le frère repentant. Et moi. Lors d'une marche solitaire au bois de Boulogne. Je sentis Quentin près de moi un frisson. Un parfum d'argile. Son aveu. Écho éternel. Avait tissé ma vie d'or et de larmes. À 66 ans. Je vivais pleinement. Amour s'enchaîne. L'hiver 2026 à 2027 enveloppa Paris d'un manteau de givre. Les fontaines de la place de la Concorde figées en sculptures éphémères. Miroir de mon cœur apaisé mais vigilant. Le succès du livre s'amplifia, invitation internationale. Un TED Talk virtuel sur « Les aveux tardifs comme acte de résistance ». Sur scène. Via Zoom. Je parlais de Quentin avec une éloquence forgée dans la douleur, l'amour n'est pas linéaire, il est un palimpseste. Effacé et réécrit par le temps. Son silence fut ma prison, son aveu. Ma clé. Les vues explosèrent. Message affluent à un homme de Berlin, votre histoire m'a aidé à pardonner à mon père. Une lesbienne de Tokyo, en Asie. Les silences persistent, merci pour la lumière. Antoine. Inspiré. Lança un projet, une expo itinérante d'œuvres queer lyonnaises. Avec une section dédiée à Quentin. Viens inaugurer. Papa. J'y allais. Train TGV filant à travers la campagne enneigée. Et l'événement? Dans une galerie des pentes de la Guillotière. Fut émouvant, sculpture d'étudiants. Photos d'archives. Ma lecture d'un extrait du livre. Le petit Quentin.
3 ans maintenant. Trottina sur scène. Brandissant un dessin maladroit, 2 bonhommes enlacés. La foule rit. Applaudit. Et je serrai Antoine, tu es mon héritage. De retour, Marc proposa un dîner, chez lui. Un appartement cossu du 16e. Vestige de sa vie bancaire. Élise fut invitée. Et nous formions un quatuor improbable, le frère repentant. L'ex-femme sage. Le veuf éloquent. La veuve invisible. Le menu, escargot à la bourguignonne. Réminiscence de nos origines. Marc leva son verre, à Quentin. Qui nous a unis dans la fracture. Puis, timidement, j'ai rencontré quelqu'un. Un veuf. Comme nous. On se promène aux Tuileries. Nous sourîmes. Élise taquinant, l'amour tardif. C'est contagieux. Pour la première fois. Je vis Marc rougir. Vulnérable. Mais la vie, impitoyable, testa cette sérénité. Une lettre du ministère de l'Éducation, enquête sur mes conférences, biaisées. Vestige des rumeurs de Marc l'Ancien. Ironie cruelle maintenant. C'était son frère réformé qui me défendit. Témoignant à la commission, Clément est un pilier. Ces silences passés l'ont rendu plus fort. L'affaire fut classée. Mais elle raviva des doutes, à mon âge. Valait-il la peine de me battre? Je consultai Élise. Promenade sous la verrière du grand palais rénové. Oui. Clément. Pour Quentin. Pour les jeunes. L'assaut grandit, partenariat avec Act Up Paris. Atelier d'écriture pour seniors queer. Lors d'un. Une vieille drag queen. Dentelle fanée. Raconta son amour perdu en 1960, comme vous. Chérie. Silence jusqu'à la tombe. Je l'aidai à publier son mémoire. Premier d'une série. Marc. Financier. Leva des fonds, Antoine. Designer. Créa le logo aux 2 silhouettes enlacées. Brisé mais recomposé. Le printemps ramena le voyage, cette fois. En Provence. Terre promise de Quentin. Nous louâmes une masse près de Gordes. Calanque et lavande en fleurs. Marc. Élise et moi un trio amical. Balade dans les gorges du Verdon. Pique-nique où nous évoquions Quentin, il détestait la chaleur. Se plaignait comme un Parisien. Rire. Vin rosé. Et une nuit. Autour du feu. Confession, Élise sur son propre regret. Un amour juvénile avorté, Marc sur sa solitude post-divorce. Vous m'avez sauvé. Tous les deux. Admis-il. Le pardon? Circulaire? Se referma. Pourtant. Un appel d'Antoine brisa l'idylle, Claire enceinte à nouveau. Une fille cette fois. On l'appellera Élise. Si tu veux. Joie pure. Et je rentrai à Paris gonflé d'avenir. L'été fut studieux, finalisation de Écho d'un aveu. Manuscrit envoyé. L'éditeur. Enthousiaste, un triptyque? La suite logique. L'automne apporta une surprise, un film. Un réalisateur indépendant. Fan du livre. Proposa une adaptation au low budget. Mais sincère. Avec des acteurs septuagénaires pour l'authenticité. Casting, un vieux comédien pour moi. Un sculpteur reconverti pour Quentin. Je consultai l'équipe familiale, oui. Tournage prévu en 2028. Lieu parisien intact. Ça immortalisera notre histoire. Dit Antoine. Mais le deuil. Tenace. Surgit en éclat, anniversaire de la mort de Quentin. Un 14 juillet pluvieux. Feu d'artifice éclatant sur la Seine. Je marchais seul au Pont-Neuf. Cadenas virtuel à la main. Larmes. Puis pèle son esprit dans les reflets pyrotechniques.
Un SMS de Marc, on est là. Dîner? Chez lui. Crêpes et cidre. Toast muet. L'hiver referma l'année sur une note haute, naissance de la petite Élise. Lyon enneigé. Je tins le bébé. Yeux clos. Sentant le cycle, amour naissant. Silence évité. Bienvenue. Petite. Murmurai-je. De retour. L'assaut lança un prix littéraire, le Quentin Duval. Pour mémoire queer. Premier lauréat, la drag queen de l'atelier. À 67 ans. Je me sentais régénéré. Le livre éco sorti. Best-seller modeste. Débat. Signature. Et dans la foule. Toujours. Des histoires comme la nôtre. Son aveu. Écho infini. Avait tissé un filet de lumière. Paris. Ma ville. Bruissait de nos pas invisibles. Le printemps 2028 fleurit en apothéose. Les jardins du Luxembourg éclataient de tulipes qui dansaient comme des souvenirs joyeux. Le tournage du film Après le silence commença, décor du Marais recréé. Acteurs répétant nos répliques avec une intensité qui me remuait. Je conseillais. Ombre bienveillante, plus de tendresse dans ce baiser, Quentin était feu sous la glace. Le réalisateur. Un jeune queer de Nanterre. Écoutait. Yeux brillants, votre vie est notre scénario. Marc visita le plateau. Rigide mais curieux, Élise apporta des costumes d'époque. Sa touche raffinée. Antoine. Père comblé. Intégra le design, affiche minimaliste. Deux profils enlacés contre la tour Eiffel. Le petit Quentin. 5 ans. Courait sur le set. Fascinant l'équipe, c'est papy qui est acteur. Rire. Et je le soulevais, non. Mon cœur. C'est une histoire vraie. L'assaut prospérait, antenne à Lille. Partenariat avec le gouvernement pour des campagnes anti-discrimination. Lors d'un gala au théâtre de la ville. Je reçus un prix, humaniste de l'année. Discours bref, pour Quentin. Pour tous les silences brisés. L'amour est un acte politique. Marc. Au premier rang. Applaudit fort. Son compagnon a un professeur d'histoire comme moi à ses côtés. Après. Champagne et valse, Élise dansa avec moi. Murmure, tu es rayonnant. Clément. L'été fut un vortex, promo du film. Festival à Cannes, sélection un certain regard. Sur la croisette. Tapis rouge modeste. Flashs aveuglants. Interview, comment avez-vous survécu au deuil? Je répondis, en vivant son legs. L'aveu de Quentin n'était pas une fin. Mais un début. La standing ovation fut émouvante, Antoine. Venu avec la famille. Pleura. Pourtant. Une ombre, ma santé vacilla. Arthrite aux mains rendant l'écriture laborieuse. Visite chez le rhumatologue. Pilules amères. Mais je persistais. Dictant à un assistant. Marc. Attentionné. Offrit une machine à écrire vintage, comme au bon vieux temps. Gratitude. Et un dîner à 4 nos couples improbables. Toast à l'avenir. L'automne c'est là le triomphe, sortie nationale du film. Salle comble. Critiques élogieuses, un drame humain. Poignant. À la française. Au Marais. Avant-première avec l'assaut, survivant queer pleurant dans l'obscurité. Après. Débat, le silence familial. Comment le briser? Marc parla. Voix assurée, en écoutant. En pardonnant. Noël à Lyon, maison chaude de rire. Petite Élise gazouillant des chants. Antoine offrit un album photo, Nos vies entrelacées. De 1985 à aujourd'hui. Pour que les enfants sachent. Ému. Je feuilletais, nous jeunes.
Amoureux, nous vieux. Unis. Le nouvel an 2029. Seul au marais. Feu d'artifice vu de la fenêtre. Téléphone sonna, Marc. Élise. Antoine veut collectif. Puis silence. Et je murmurai à l'ombre, joyeux anniversaire. Quentin. À 69 ans. J'étais complet, livre publié. Film oscarisé, nomination meilleur film étranger. Assaut florissante. Mais la vie? Poétique. Boucla la boucle. Un printemps doux. Promenade avec Marc et son compagnon au but de Chaumont. Chute anodine, jambe cassée. Hôpital familier. Là. Entouré. Je sus, le temps filait. Pas de regret. Dis-je à Antoine. Visitant. Vis l'amour pleinement. L'été. Alité. Je finis le triptyque, héritage d'un aveu. Édité posthumément. Dédié à tous. Automne, gala d'adieu symbolique. Discours d'Antoine, mon père nous a appris que l'amour transcende le silence. Je partis un novembre serein. Scène scintillante dehors. Dernière vision, Quentin. Tendant la main. Son aveu avait bouleversé ma vie pour toujours. En lumière.